Shalom manihita saluhutna. Tepat di bagasan Obason pas jam 10. Jam 11 iko masuk ibadah jam 11. Alani akan namalo do namadong tingkat kebosanan ni halak hudul tanpa aktivitas maksimal 2 jam. Anggon lewat jam 10 nong ngalewat be. Dia mau gelisa-gelisa pe hamu unang pola segak kamu ngahuat tu si bei. Ido melidok nama lo 2 jam do. Nani silakanlah gelisa. Asal ma unang mod dok. Kolani dong. Horas manita saluhna. Barita nauli nagabi bohal di tonga-tonga ni pesta Paskah na parjuloon. Ima hahihion ni Tuhan Yesus. Wene doon siyan Evangelium Johannes. Biddu 20 ayat sada rodi ayat 10. Na parjulong amanginang. Adong do parasingan ni bawang. Dohok buru-buru menanggapi satu kasus. Nasomal molo bawang ama kaum pria selalu menekankan ilmu pengetahuan manang perbinotoan menanggapi satu kasus. Alani boy dohonota lebih menonjol pemikiran, sian perasaan, sian hati. Alani molo adong persoalan iko pikir ada parjulo dipakai ama menanggapi persoalan. Alani ma pakorhonna menghadapi satu persoalan lebih tinggi do emosi ni ama bawa. Napa dua homa menanggapi satu persoalan molo bawa ibana penting bukti dan fakta. Alani ido molo se olo bawa madok ninna tu ninna turhatok deh on sera buru-buru enam. Namin noto ini. Alani aha jarang do bawa madok hata yang tidak tahu percis kebenarannya. Anggo buru-buru, anggo buru biasa doi. Sedih botohoin na imanin na. Enggak terkabari honian ibereko daong. Ale yang bawa daong tidak berani itu menyatakan satu situasi, tidak berani itu menyatakan satu persoalan kalau tidak dilihat oleh mata sendiri. Imam molo bawa. Alania kemanginang mulu buru-buru parjolo do makuling perasaan. Alani ido ngaso malhudok koni menanggapi satu paru kilon molo buru-buru pitor perasaan do dipakai. Alani didok ma borui para siroha. Anggo aman dong belum tentu. Alai boy dipakaluar menanggapi dengan memakai perasaan. Molo dibereng sahala jolmang nunga dang boy mardalan isarani molo buru-buru menanggapi agi asini rohai. Perasaan na parjolo. Molo bawa dang alaniahon asa dang boy mardalan isulikiti doon. Yang kedua lebih menonjolkan hati dan pikiran. Alani ido toy madang. So isi inna kaburu-buru naman doko ni. Alani aha bahwa boy domago kebenaran oleh karena perasaan ima buru-buru. Atau madang. Hita dopi. Toy madang ala so isi doing. Toy madang ruas ni huriat tadoing. Tajalo mak. Toy madang ruas ni huriat tadoing songonom macam. Oleh karena itulah perempuan. Alani ido asa diguare perempuan parasi roha. Alani perasaan mengalahkan fakta.
Jadi molo adong pihak kamang inang jujut aka paropuan makatahata na sunyatusan na ciri khas ni paropuan doy maklum may tayo molo se olo mabaritaon akan na sunyatusan na paropuan doy. Alay kita mau merubah itu alay na hudok dison adalah karakter hasomalan ni sa halang paropuan. Alani ido kainang unang beoloy hamoda ulaw ni paropuan na jorbot adalah manggosip. Alani unang beta oloy no ni dung hehe Jesuson. Ala itu karakter. Mari kita kalahkan karakter itu dan mari kita keluar dari kebiasaan itu. Asa adong nareman do tuaw capek kali memikirkan kesalahan orang. Ini nama prinsip tak. Alani ido nyatakan yang benar dokumentasitong asa sesuai dohot kebenaran. Alani yang manginang los mangino na do tutur pukon. Maria Magdalena rodo tu udiani marnida Jesus laho mamiyahi bake dipakai ibana. Na barjolo dipakai si Maria adalah perasaan. Agi mang Jesus ki nga mati be. Agu amang Jesus ki lungon na ijo. Sebenarnya si Maria neng laudo hari Sabtu. Alay Sabtu itu adalah sabat bagi orang Yahudi. Sehingga molo di sabat di halak Yahudi dang boy manang marhua halak Yahudi na maralo tupatik ni debatang. Alanido asa di paimay mana tu ari Minggu maon laho maibana ari Minggu manugot nai laos di sima di bereng ibana Jesus dangadong be. Kamanginang tabereng na asalaw marhua ibana siyan ni rohana do dipakai ibana law ibana mamiyahi Jesus habe sasitol na asini roha perasaan yang ada dalam dia mengalahkan firman Tuhan yang sudah dikatakan naari na patuluhon hihima lupa ibana tu barita nauli lupa ibana tu firman Allah. Lupa ibana tu jamita ni Jesus. Hatinya di bagasan pelayanan ibana. Naghihima Jesus di hari patuluan. Alani ido perasaan dipakai ibana. Borhat ibana tu udiani. Kamanginang napaduahon. Tabereng parangin ni si Maria. Pokok na ibereng ibana Jesus nang adong tertasongkot. Dia tidak mau menyelidiki. Terlalu ibana pabuahon. Nang ibu tu ibana ahana masa yang pastinya ada di dalam pemikiran dia, ada di dalam hati dia. Ago amang Jesus ki ngai tako halak. Di dia do Jesus ki, di dia perasaan dipakai ibana. Alani borhat ibana di pabu ibana ma tu si Petrus dohot tu si Yohanes. Kamanginang alani ita bereng da perasaan dohot hati. Ale Simon Petrus do si Yohanes ibigay ba na baritay ingin membuktikan kebenaran. Amang inang ahudok na kaning seorang laki-laki harus mengetahui dan memahami secara fakta dan kenyataan. Nangolay ba na holang mabigi? Nangolay ba na majalo holan panangihonon? Dia tidak mau mendengar berita. Alani ido asa diselidiki iba na malaw maiba na tu udiani. Law maiba na tu tanomani. Alani law iba na tu tanomani. Tidak dengan tergesa-gesa. Alay diselidiki ibana. Dipanoknoti ibana. Sesungguhnya apa yang terjadi ina. Anggo si Maria nakandang dapo na. Hula ni bereng nangisi Jesus. Terbor hak di mana. Pabuah ho mabaritaon. Ngamago Jesus ki. Tu dia do Tuhan king. Alay anggo si Petrus dan si Yohanes baway. Atong ima karakter ni baway na kaning. Dipatongon ibana do. Masuk ma ibana tu tanomani. Diselidiki ibana ma. Sesungguhnya apa yang terjadi. Kamanginang. Isulik kitiba nama. Isido do ba pangalilit na. Isido pengikat na. Disido do ba pangalaputi na. Oleh karena itu adong natading disi. Atong satu kesimpulan di do ibana. Bahwa Yesus bukan dicuri. Iban-iban sa jaminan. Dang ditako alay memang betul nahihido ibana. Ay nunga tading pangalilitina. Nunga tading panaputi uluna. Artinya adong do seka-seka
tading di tanomani dengan kejelian ni si Petrus do si Johannes atong di do iba nama di parwaon iba na do muse. Alani do si Johannes berani menyatakan bahwa panaputi ulunai dohot pangalilit ni ibana puli-puli do pameakan na. Alani molo di bahasa Indonesia na di dong dibalut terlipat dengan rapi. Ang godong naman ako Jesus idang mungkin dibalut jada terlipat rapi. Alay di sondeng taida ima paporsyon ni bana. Alay di boy bana masada kesimpulan. HP Yesus naung hehe do HP meninggalkan kehidupan duniawi do HP bana. Tading no HP pangaputi, tading no HP paliliti. Alani ima sada gambaran marningo madibarita nauli naikon hehe do Yesusi di hari napatuluhan. Alani amang inang Yohanes 20 ayat 1 adalah merupakan bukti kobarane do hitamando natutudo hehe Yesusi. Adalah satu bukti na binerek ni si Maria marudut na binerek ni si Petrus do si Johannes atong gabi sada bukti nyata tutu hehe do Yesusi atong pakorhon na salu na jol magabi porsia. Atong mabuti nyata, gabi di Roma, sakap ni debata marningo manasida bahwa yang sudah tertuliskan. Na ngadong doapi di barita nauli, sakap ni debata ikut tulus. Atong lausianima tau kon bahwa rencana Allah ni Allah do sude, rencana ni debata do on sude. Lausianima di guarima haheheon adalah hamonangan ni jol madoi. Bahwa wujud nyata ni hamonangan ni jol madoi. Napadua hon tabereng madison. Marhide-hide bukti na ni Ida ni si Maria. Doho si Petrus dan si Yohanes. Maradi manasida mando. Iya hata ni debata adalah benar-benar terjadi. Atau di bution nasida do. Hasitongan ni debata. Hasitongan ni hata ni debata. Ala ni ido hape halak naragu di hata ni debata. Di kebenaran firman Allah. Akan mengalami kegelisahan dohot lomos niroha. Alani idong asay kobarani do hitamadong hagogoon ni hata ni debata ketika firman itu kita imani dalam hidup kita. Alani sejuk do hudok koni ay margogo do bibelon. Adong do hagogoon ni bibelon. Di manakah kekuatan firman Allah? Sejuk tu do jangan kita pakai Bibel. Jangan kita pakai Alkitab. Mempunyai satu magic. Mempunyai satu kekuatan. Nah, unang bisongon na ihutan nami ay molo dang taboy ba na modom sa iba'y Bibel ihalang uluna. Molo olo marnipi-nipi modom. Tidur selalu bermimpi-mimpi yang buruk. Turido uba na. Turibay do Bibel dihalang uluna. Sukun-sukun apa sih pengaruhnya? Hucoba doi nangai di hutan ay malnipi-nipiaw modum godang akan nahunipi akan namate alay da kupak ke Bibel hubain novel jolo hujahan novelon tur hubain dihalang ulukku ujung na bemalum datong. Artinya apa? Konsentrasi kita sudah meninggalkan hal-hal yang kita pikirkan. Alani itu asa dong, tadong bahwa Bibel ini tidak punya kekuatan ketika kita tidak mengimani. Atau idia do hagogoon ni debata ketika hatan debata natar surat di Bibelon mempunyai hagogoon marhide-hide hapor siota. Alani di bagasan no bason kebaran ni mahitamandong hasitungan ni debata, hasitungan ni hata ni debata mengalahkan segala apa yang kita hadapi dalam hidup ini. Alani amang inang unang besong si Petrus do si Johannes sita naso mangingot tu hata ni debata dohot si Maria alay sada jaminan kita mangingot hata ni debata iko patubu hapor siaon dohot pos niroha. Amang inang alani ima tugas ni natului si Maria, si Petrus do si Johannes naung manida, naung mamereng haheheon ni Yesus harus menjadi si tindangi manang saksi. Nangolo na sida pasipon. Sa sitong na nangolo ba na margijang ni roha. Pe Yesusi, o manay perjul mamereng
masih. Kan jujur deh kita songoni kan. Adong akas ada kejadian. Dangi potong hoy. Apalah au duisi. Jong au. Ijolo ni matakku may. Sehir na hita na jago. Mulong nga tabereng. Alani nang olo na sida pasipot tidak didiamkan. Alay dirajumi na sida do bahwa hayriyon ni Tuhan Yesus bukan untuk kemenangan untuk 3 orang. Alay diakui na sida do hayriyon ni Tuhan Yesus adalah hamonangan tu sudah jolma doon. Tu kemenangan ni sudah jolma doon. Alani ido iko sudedo taruli hamonangan di hayriyon ni Tuhan Yesus dibaritahon na sida ma baritai. Alani ido hageheon ni Yesus Kristus menjadi dasar barita nauli. Alani amang inang atong ahado neng berengot tas yatong atongan iturpukon. Na parjole ko tabu jo unok nam kebangkitan Yesus pada Paskah pertama ini ahado tugasta. Jadilah menjadi sitidangi mahita nangpe di bagasan Hagaleon. Buasa di dok Hagaleon. Di halak Yahudi amanginang, status ni sahalak paropuan adalah status yang sangat rendah. Yang tidak punya apa-apa dan yang tidak berharga. Alai tabereng ma justru saksi dan membuktikan kebenaran ayon ni Tuhan Yesus adalah seorang paropuan. Alani do akamanginang toturang dang buibing alasatang halak nagali kita, halak na sumardia-dia kita menjadi sitidangi. Alai jadilah menjadi Maria. Jadilah Maria Magdalena sekarang. Jadi maita kabe sitidangi tanpa mamerek status masing-masing. Alani dang buibing kita mado alasan-alasan yang bisa menghambat kita menjadi sitidangi manang saksi Kristus. Jakon hayoni gabis tidangi Kristus mahita. Lani amanginang unang jolo tapaima akang namasa las ni roha na balga unang jolo tapaima aka kesuksesan baru peng olo hita gabi sitidangi. Alay ahado tugasta pilihom madirim menjadi saksi Kristus di bagasan Hagaliomu. Au sehudok doing molo di huria na hulewati sehudok doing setertarik kia doau molo dipilih calon situa sia tonga-tonga ni uik molo didong dang mampu au dang adong nabui tarbainau tertarik daw disi lasi dorohakku justru naik kudok disi imanani igil dohok nadi parar ni debata unang ngetong dah au mampu dah calon situa au ma calon situa dah dungi mamuse ipadokoni maturuas ni huriana pilih tahu dah gawe calon jangan. Alai calo situon, ahado neng buanon adalah Hagaleon na urangan. Si Maria dari sisi Hagaleon na, tetapi menjadi saksi yang utama ibadah di ayon ni Tuhan Yesus. Alani ido tidak menjadi alasan kekurangan doa Hagaleon yang ada kita miliki sekarang ini menghambat kita menjadi saksi Kristus. Tetapi jadilah menjadi saksi Kristus naboy makatahon barita nauli. Napaduahon. Hayriyon ni Yesus dilapati may marhiti hatani de batam. Jangan lupa ke dalam firman Allah. Unang olo hita makalupaon hatani de bata. Ay hita kan jojo do songoni. Ay si Maria do si Petrus do si Johannes lupa akan firman Allah na dijami tahun ni Yesus di pelayanan na di Portibion. Sehingga dia gelisah. Maria mado agung ay takko be Yesus kim. Alani loja si Petrus dan si Johannes marlojong. Sebab dasarnya adalah lupa akan firman Tuhan. Alani akamang inang hitapi na intawom ma hayeheon ni Tuhan Yesus mengingatkan kembali firman Tuhan yang sudah kita terima. Alani halak nasai lupa di hata ni debata. Hidupnya akan gelisah. Jala ikon arti honon tado hata ni debata. Firman Allah adalah jawaban dari segala persoalan hidup kita. Manginang ketubuh do pos niroha dohot haporsian. Molo marukil hamu amang inang cahamu mahatani debata. Ada jawaban di dalam firman itu. Molo hurang akasiu misik munam. Hurang akka harta. Dan puas do penghita unang titinggalhon haporsioni.
baca firman Allah, jawaban ada di dalam dia. Hurang sehat pamatang ta, ada jawaban di dalam firman Allah. Alani dohonot tama, hatani debata adalah menjawab segala persoalan hidup kita. Menjawab apa yang kita alami. Oleh karena itu, jangan sekali-sekali meninggalkan dan melupakan firman Allah. Napatuluhon, cakkom mahahiyon ni Jesusi menjadi ulauta jala itulah tugas yang utama. Parbarita nauli. Manginang, anggor rau pikir halak naung majakon hamonangani wajib dong marbarita nauli. Atong marbarita nauli dada holam marjami tabing. Tetapi ketika kita berani menegakkan kebenaran, ketika kita berani mempertahankan hasitongan, atong naung marbarita nauli dong hita di sini. Atong hita saluhuna unang beholan na madai barita nauli alay ko gabi doho mahita saluran firman Allah dalam hidup kita. Alania kamanginang ngulum parangem pabahenamo adalah jamita na mangulung di nahumalia kita. Tapadinggan parangitam, tapadinggan akka pardalanan ng uluta. Amanginang laos mangudu mang tu pesta parheheon ni paropuan di bagasan obason. Atong ahado na yung dohonotam, topik tema ni nasida menjadi sahabat Bapa. Na binua ni siya Johannes 15 ayat 4 saplopan. Idok songonon. Kamu adalah sahabatku jikalau kamu berbuat apa yang kuperintahkan kepadamu. Da? Anong desiarana? Kamu adalah sahabatku. Alay. Ulaho kamu atong paretaning Tuhani. Jadi dakolan otomatis kamu jadilah sahabat. Kamu adalah sahabat ni debata daong. Adong desiarana. Sahabat ni debata mahamu. Molo diulaho kamu. Ido tugas alani nang otomatis nuaingon nang pijukat tamu gabi sahabat daong alay anggo turpukon kamu adalah sahabatku jikalau kamu berbuat apa yang kuperintahkan kepadamu. Alani dihamu akaparupuan dang holan na di julu oda na marpesta di bagasan obason sudi akaparupuan dengan berengot tama bahwa sudi akaparupuan hakabipi petojo menjadi sahabat Kristus, sahabat Yesus. Atong akado si ulahonota. Songo dia dong kita supaya menjadi sahabat Bapa di sorga. Naparjulong radi mangulahon pati ni debata. Gabi para siro hamahamu. Unang maholak kata di para sinirohaon. Jangan hanya ucapan di asiniroha. Tidak zamannya lagi holak pakateo di asiniroha. Tapi mari kita wujud nyatakan asinirohai. Di tonga-tonga di nguluta. Atong pestata di bagasan obason. Mengarahkan jalan mabuak kita gabi para siroha mahita. Di tonga-tonga ni nguluta. Alani ido akamang inang dia do ukuran asiniroha adalah hati masing-masing. Ulahon asiniroha alay natarojar siya bagasaroham. Ulahon maasiniroha unang alani parmargaon. Ulahon maasiniroha unang alani akapunguan. Ulahon maasiniroha unang alani akakedekatan. Ulahon maasiniroha jangan oleh karena sesuatu hal. Alay ulahon maasiniroha karena memang tanggung jawab ni sahabat Bapa doi. Alanya kamanginang, mari dong kita bertanggung jawab mangulahon asinirohai. Atau molo baran kita bertanggung jawab mangulahon asiniroha. Naso adong betong aka ungutungun di sidala napadalan asiniroha. Naso adong betong aka panggosipon di aka napangulahon asiniroha. Alay sahabat Bapa yang berani menunjukkan ulahon asiniroha. Napaduahon ikon olo do hita marhamu baon. Transformasi atau apa yang kita ubah amanginang molo di guari dong laos api di bagasa taonon marhamu baun mar transformasi atau mangido mangolu dalam hidup yang lama kita tinggalkan menuju hidup
yang baru. Alani ido akamang inang kebiasaan lama naing mata tinggal koni di bagasan parngolu tahun ale masuk main tatungolu na baru nani halo mohon ni debata atong tugas tamadisi asa marbarita nauli gabi paso-paso ma tu akang dongan omara amanginang tugas nama argang atong mari kita posisikan diri kita bagaimana kita menjadi sumber sukacita tuna disiamut tay bohado hita gabi silas niroha tuna dihabirang tay bohado hita unang gabi sipasidingon jangan yang menjadi disingkirkan lagi aneng tusonaw alihubereng nion ada nga mebira mamereng aneng doho dunya nao dikorni punga paropua ni alihubereng ma suara sede oke yamang janganlah alay akado atong ulaon ni akan namajakon hangiyon talumobi madipestata di bagasan obason sudipe paropuan akabipe petojon mari berlomba supaya kita menjadi saluran berkat gabi pasu-pasu kita tuna humalia kita na parjolo berangkat majolo atong sian dirita sadiri jangan bermusuh dengan diri sendiri alay berdamailah dengan diri sendiri. Nah paduahon, iko berangkat matok kita sekeluarga, tu keluarga. Alani ido, bohado kita gabi sitau las niroa kita di tonga-tonga ni rumah tangga, di tonga-tonga ni keluarga, baik anak, baik orang tua, iko boydo di hasiholi hajong-jonganta. Kenang, unang lomoranya kamat tamalulaho maruta sada. Tabuni pang, lawinata, tu huta, tu Medan, tu Sumatera. Seminggu pang, agak bune. Jangan. Ikut dohonon ya kamata do maloreng borhat tamu inang. Hidupku serasa hampa tanpa dirimu inna nang pengabatua. Lo may padokon songoni. Kebarani lo atong ahang hanjong-jongan ni inata adalah taulas ni roa di tonga-tonga ni keluarga. Marsi togu-togu amatong, marsi urup-urup amatong nang pe di bagasan hatuaon. Jadi molo halak madong. Lamma tua inna lamoru holonge itu tidak benar. Ali lamma tua iko marsi hoho do di bagasan holonge. Alania saling membenahi. Alani amanginang unang saling menuding hita dia kehakurangan nih suami dan istri ama dohot ina. Ale mari kita saling membenahi di tengah-tengah keluarga. Ama gabi tau las niro hamai di tengah-tengah nih keluarga. Ina gabi tahu lasniro hamai di tonga-tonga ni keluarga. Alani ido hajong-jongan ni aka naung majakon hayon talu mobi mapestata di bagasan obason pareo paropuan rona kani inang situ bor simarmata ahaduna hihi. Ahaduna hihi. Atau ang mamado hujalu si banuangi nahihi ima peranan ni paropuan ni di tengah-tengah keluarga jala di tonga-tonga ni huria. Idoi alani ido tunjukkanlah kemandirian dohot hajong-jongan ni paropuan di tonga-tonga ni huria. Hasomalan kebiasaan buruk goodbye for you. Aka hasomalan naboy manegai aka persekutuan selamat tinggal. Alani ido hidup di dalam haibaruon marhamubaon bertransformasi imana arga di tonga-tonga ni ngulutaon. Alani ima hakikiun ni Tuhan Yesus biarlah merubah aka pangalaho manadikon aka pangalaho na buruki masuk ke dalam pangalaho na baru nani halo mohon ni debata. Amin.